Vamos a hablar en este día We're going to speak this day, y es un hablar que el Señor ha puesto para nosotros en este día. it's something that God has put in us to speak about in this day. Y vamos a hablar de la pobreza, And we're going to speak about poorness vamos a hablar de la riqueza, and riches. vamos a hablar de esas dos cosas We're going to speak about those two things que son importantes. that are important. Y vamos a comenzar And we're going to start por tratar de lograr una definición to try to succeed a definition, lo más básica posible most basic possible, de lo que sería la pobreza. of what poorness would be. Y podríamos decir que la pobreza, And we could say that poverty, una persona pobre, a person that is poor, fíjate la definición que vamos a traer. notice the definition that we're going to bring. Cada que pensamos en pobreza nos imaginamos a un homeless, a una persona en la calle, Each time we speak about poverty, we imagine a homeless person, que somebody no in the tiene streets comida, que no tiene dónde dormir. that doesn't have food or somewhere to sleep. Y decimos, esa es una persona pobre. And we say this is a poor person. Pero en realidad esa persona no es una persona pobre. But in reality, that person is not a poor person. Esa persona, diríamos que una persona que vive en una condición de miseria. We would say that person lives in a condition of misery. Una persona que está en condición de miseria A person that is in condition of a misery no tiene cómo cubrir sus necesidades básicas. doesn't have a way to cover their basic needs, Quiere decir su comida, meaning their no food. tiene probablemente dónde dormir. They have probably nowhere to sleep. Entonces una persona en condiciones miserables. So a person Diríamos. in miserable conditions, we would say, Y por eso muchas veces pues son dignos de misericordia. and that's why many times they're worthy of mercy. Pero una persona pobre But a poor person generalmente son personas que sí tienen la forma de suplir sus necesidades básicas. there are people that do have a way to supply their basic needs, Básicas, basic, cada día. each day. Pero son personas que viven al día. But there are people that live day by day, Quiere decir que cada día that each day tienen que buscar la manera they have to seek a way de sustentar sus necesidades del día. to sustain their needs of the day, O cada semana, or each week, o cada mes. or each month. Podríamos definir personas pobres, We could define poor people, por ejemplo, personas que viven al día, for example, people that live by the day, que no tienen para nada más, that they don't have for anything else, sino para lo necesario. but for things that are in need. Una persona que vive en esas condiciones, una persona, podríamos calificarla una persona pobre. A person that lives in that condition, we can qualify them as a Y poor obviamente esto es person. una definición que es cuestionable, ¿no? Podría pensarse en otro And it's tipo a de definiciones. definition that is probably questionable, and there's probably other definitions Pero of para it. lo que Dios nos quiere hablar hoy, But for what God wants to speak to us today, definimos la pobreza de esa manera. we define poorness or poverty in that way. Entonces, si la definimos de esa manera, So if we define it in that way, podríamos decir que hay diferentes niveles de pobreza, we could say that there are different levels of poorness or poverty, como hay diferentes niveles de vida. just as there's different levels of life. Puede ser que hay una persona pobre There could be that there's a person that is poor que vive en una casita humilde, that can live in a very humble house, un carrito bien humilde a very humble car, y sus cosas bien humildes, and his sencillas. things very simple and humble. Y bueno, esa persona es pobre porque lo que gana, si a duras penas le alcanza para suplir sus necesidades diarias. That person is poor because they can just supply to their daily needs. Pero podríamos pensar que también hay personas pobres con niveles de vida más elevados. We could think that there's people that are poor with the types of life more De acuerdo a elevated. esta definición, According to this definition, la pobreza no depende del nivel de vida. poverty does not depend on the level of life. Por ejemplo, For example, una persona puede vivir en una buena casa, a person can live in a good home, muy buena, very nice, un buen carro, a good car, un buen barrio, a good neighborhood, y vestir bien and dress well, y ser una persona pobre. and can be a poor person. De acuerdo a esta definición. According to this ¿Por qué? definition, Porque esa persona que vive muy bien because those people that live very well es una persona que también vive al día. is a person that also lives day by day, Quiere decir que lo que gana meaning that what they gain, apenas le alcanza para cumplir sus necesidades básicas, they can just supply for their basic needs, aunque just tenga enough, un nivel de vida más elevado. even if they have a elevated life. Yo conozco, por ejemplo, gente que vive en barrios muy buenos, I know people that live in very good neighborhoods,
buenas casas, buenos carros, buena ropa, good homes, good cars, good clothes, pero no les alcanza, por ejemplo, para pagar $30 para que les corten el pasto. but they don't have enough to pay $30 to cut their Sí, lawn. tienen que cortarlo ellos mismos porque no les alcanza. They have to cut it themselves because they don't have enough. Viven muy bien, pero viven el día. They live very good, but they live day by day. De acuerdo a esta definición, podríamos decir que son personas pobres. According to this definition, we could say that they're poor people. Aún pudiera haber casos de personas que viven a un nivel muy elevado, And there could be even a case of people that can live que very parezcan elevated, ricos, that they appear rich, con casas muy costosas, with very expensive houses, pero también viviendo al día, but also living day by day. que no les alcanza sino para sobrevivir. But they don't have enough, they have enough just to survive. Estas también podríamos decir que son personas pobres, These are people that we could also say they're poor people, de acuerdo a esta definición. according to this definition. Entonces, si ya tenemos el concepto de la pobreza, So therefore, if we have the concept of poverty already, ahora tratemos de definir el concepto de la riqueza. now let's try to define the concept of ¿Cuándo rich. una persona es rica? When is a person rich? Podríamos decir que una persona es rica We could say that that person is rich cuando tiene más de lo necesario para sobrevivir when they have more than necessary to live, y tiene reservas, tiene ahorros. and they have a savings account, they have Podríamos reserves. definir una persona con cierto nivel de riqueza We could define a person with a certain level of richness cuando no solamente tiene para suplir sus necesidades, when they're not only have enough to supply their needs, sino que tiene para ahorrar y para tener reservas. but they have enough to save and have reserves. Entonces, claro, el nivel de riqueza va a depender So of course, the level of richness is going to de depend cuántas reservas tenga esa persona. how much reserve that person will have. Si tiene poquitas If reservas, they have very little reserves, pues es un rico chiquito. is a very small, wealthy Si person. tiene muchas reservas, If they have a lot of reserves, es un rico grande. is a great wealthy person. Depende del nivel de ahorros y reservas que tenga, It depends on the level of savings and pues reserves they podríamos have. calificar a esa persona como rica. We can qualify that person as a wealthy person. Ahora, también hay diferentes niveles de ricos. There's also different levels of wealthy people. Podríamos conocer una persona que vive en una casa sencilla, We can know a person that lives in a very simple un home, carro sencillo, very simple car, ropa sencilla very simple clothing, y ser rico. and be rich. Porque aunque viva sencillo, Because although they live simple, tiene muchas reservas. they have a lot of reserves. Yo personalmente conocí I personally a una met persona a person de la familia of the family. que vivía muy sencillo, They lived very simple al punto que los zapatos que tenía, to the point that the shoes that they solamente had, tenía un par de they zapatos only had one pair of shoes. y cuando se le dañaba los mandaba a arreglar. And when they broke, he would send it to get Con fixed. esto les digo todo. And with that, it tells you everything. Y esa persona murió multimillonaria And that person died multimillionaire con muchos millones de dólares en with reservas. many millions of dollars in reserves. O sea que, fíjate, el hecho de que el nivel de vida de la persona So notice the fact that the level of life of that person no necesariamente determina si es rico o no es rico. not necessarily o si es defines pobre o if no es they're pobre. rich or not rich. Or Porque la riqueza depende de cuántas reservas tengan las because personas. the wealthy depends on how much reserves they have. Entonces una persona rica es una persona que tiene ahorros y reservas, So a person that is wealthy is a person that has savings and reserves, de acuerdo a estas definiciones. according to these definitions. Recuerdo hace muchos años, tal vez cuando tenía unos 18, 19 años, I remember many years back, maybe about 18, 19 years old, el esposo de una tía mía, the husband of one of my aunts, era una persona bastante solvente, me dio un consejo he gave me an advice. y me dijo, mira, He said, look, lo mejor que tú puedes hacer en la vida, the best thing you can do in life, comienza a ahorrar desde ahora. start to save from now. Y yo le dije, bueno, pero es que lo que yo tengo, lo que yo me gano, no es suficiente para ahorrar. And I said, well, what I have and what I make is not enough for me to save. Y me dijo, And he said, eso no es verdad. that's not true. Yo le dije, ¿cómo que no? And I said, how is that? Me dijo, no, el ahorro no es porque la gente no ahorra ni debe ahorrar porque le sobre. People shouldn't save or should save because they have more. Es un concepto. That is a concept. Si tú vives muy limitado financieramente, If you live very limited financially, probablemente puedas ahorrar $1, maybe you por can decir algo, ¿no? save $1, let's just say, el equivalente. the equivalent.
probablemente puedas ahorrar 50 centavos. Maybe you can save 50 Yo te cents. garantizo, me decía él, I guarantee, he said, que si ahorras un poquito, eso no va a cambiar tu vida y vas a vivir igual. if you save a little, that's not going to change your life and you're going to live the same. Porque igual nosotros gastamos. Because the same, we spend money. Creemos que vivimos al día y gastamos, tenemos siempre un poquito más. We think that we live day by day, but we have a little bit more. O la otra manera, me decía él, Or in the other way, he would say, por ejemplo, ¿no? For example. No me acuerdo el ejemplo que me I daba. don't know the example precisely. Decía, si vas a comprar una carne que te vale $10, If you're going to buy a steak that costs you $10, pues cómprate un pollito que te vale 5 or then buy a chicken that costs $5. y así puedes ahorrar esos $5. And like that, you can save those Entonces, $5. el ahorro en sí es un concepto, me decía él. The saving is a concept, he said. La mayoría de la gente piensa que no ahorra porque no le alcanza. The majority of people, they think that they can't save because they don't have enough. Y me dijo, si tú ahorras, He said, if you save, un ejemplo, $2 diarios, an example, $2 day by day, tal vez haya mucha gente que pudiera ahorrar $2 diarios maybe there's many people that can save $2 a day y no hayan pensado en eso. and they have not thought about that. Y tal vez no les cambie mucho la vida. And maybe their life does not change much. Me dijo hace 40 años, me dijo, si tú ahorras $2 diarios, un ejemplo, He gave me an example. If you save $2 a day, entonces si yo hubiera hecho caso a eso, if I would have heard this at that time, mi vida no hubiera sido diferente. my life wouldn't have been different. Y tal vez hoy And maybe today tendría I would have una reserva adicional, an additional reserve, quién sabe, tal vez de unos $100,000 en el banco. maybe $100,000 to $200,000 in the bank, Y ni cuenta me hubiera and dado. I wouldn't even notice. No los tengo, digamos, esos ahorros no los tengo. Those savings I don't have, De ese ejemplo, of that example, porque Because no le hice caso al esposo de mi tío. I did not listen to the husband of my aunt. Pero eso es lo que significa That means ser una persona pobre o ser una persona rica. to be a poor or wealthy person. Hay diferentes niveles There's a different level. de pobreza y diferentes niveles de riqueza. There's different levels of poverty, different levels of wealth. Como también hay pobres As also there are poor people que siendo pobres that being poor, cada día se hacen más pobres. each day they become more poor. Porque el pobre que busca plata prestada, Because a poor person that seeks money that is borrowed, el que vive al día the one that lives day by day y se endeuda, and it becomes in debt, como dicen los gringos, guess what? like the Americans say, guess what? Imagínate, Imagine. cada día vas a ser más pobre Each day they're going to become more poor porque estás pidiendo plata prestada because they're asking for money que no tienes that they don't have y estás pagando intereses. and you're paying interest. Entonces, hay pobres que tratan de resolver su pobreza endeudándose. There's poor people that try to resolve their richness in getting in debt. Piensan que endeudándose van a prosperar. They think that becoming in debt, they're going to prosper. Eso es una mentira. That is a lie. Endeudándose cada día van a ser más pobres. Getting in debt, each day they're going to be more poor. Y hay pobres, And there are poor people, aunque por su desespero even by their despair, llegan a hacer cosas incorrectas o they ilegales become to do incorrect or illegal things para tratar de resolver su pobreza. to try to resolve their poorness. Otro gran error. That's another great mistake. Los pobres que hacen esas cosas cada día están más pobres y pueden llegar a vivir en miseria. The poor that do those things, they're going to each day live more poor and come to be in misery. Bueno, ¿y esto qué tiene que ver con And what el does that have to do Evangelio? with the gospel? Parece una charla de finanzas. It appears like a talk about finances. Sí tiene que ver con el Evangelio. It does have to do with the gospel. Porque exactamente lo mismo Because it's exactly the same thing pasa con la vida espiritual. that it happens with the spiritual life. Hay creyentes, There are believers, cristianos, Christians, que son pobres that espiritualmente. they're poor spiritually speaking. Hay creyentes incluso que viven de una manera miserable espiritualmente. There are believers that live even in a spiritual, miserable Y life, son cristianos. and they're Christians. Digo cristianos porque se han entregado su vida a Jesús. I say Christians because they've given their life to Porque han Jesus. tenido una experiencia de nacer de nuevo en el Señor. They've had experience to be born again in the Lord. Porque el Señor les ha permitido recibir su espíritu. The Lord allowed them to receive their spirit. Y puede ser que esas personas estén viviendo un momento en su vida miserable And maybe espiritualmente. there are people that are living in their life miserable spiritually speaking. Y hay personas pobres And espiritualmente. there are people that are poor spiritually speaking. Y hay personas And there are people ricas that are rich espiritualmente. spiritually speaking.
Y como en las finanzas del mundo, And as the finances of the world, también hay niveles de pobreza y hay niveles de riqueza there espiritual. are levels of poorness and richness. La spiritually. diferencia es que para la vida espiritual, The difference is for the spiritual life, el dinero, money, el concepto dinero, the concept of money, que determina nuestro nivel de pobreza o riqueza, that determines the level of richness or poorness. que es lo mismo que la provisión. That is the same thing of the providing. Ya en la vida espiritual no la vamos a llamar dinero, In the spiritual life, we're not going to call it money, sino que el dinero que nosotros ganamos en la vida espiritual, but the money that we gain in the spiritual life, que va a determinar nuestro nivel de pobreza o riqueza espiritual, that's going to determine the level of our spiritual wealth or poorness, la vamos a llamar gracia, we're going to call it grace, la gracia. the grace. O sea, en Therefore, otras palabras, in other words, que hay cristianos que tienen muy poca provisión de gracia that there's Christians that have very little provision of grace, y que viven, ni siquiera les alcanza and they don't even have para sustentar sus necesidades de vida diarias to espiritual. sustain their daily lives, spiritually speaking. ¿Cuáles son esos cristianos que viven en una condición de miseria espiritual? Which are those Christians that live in a condition of misery? Esos cristianos que aún siendo hijos de Dios, Those Christians that even being children of God, viven derribados, they live broken down. viven mal They espiritual. live bad, spiritually speaking. Que pareciera que viven casi como apartados del Señor. And it appears like they're even separated from the Lord. Porque la provisión de gracia que tienen es tan pequeña Because the provision of grace is so small que ni siquiera les da como para tener una sobrevivencia espiritual. that it's not even given to even have a living, spiritually speaking. Muchas veces esos cristianos ni siquiera tienen la provisión necesaria como para querer reunirse con los Many hermanos en la times, iglesia. those Christians don't even have the provision to even want to gather with the brothers of the church. Viven una condición bien miserable espiritual. They live in a very miserable spiritual Porque life. el nivel de gracia condition. que tienen es tan mínimo Because the level of grace is so minimal que no les da para más. that they don't have for more. Pero también hay pobres espirituales. But there are also spiritual poor people. Y esos pobres espirituales son aquellos creyentes que sobreviven semana tras semana, viven sobreviviendo. And there is those people that live week by week just surviving. Que tal vez una vez a la semana se reúnen con un poquito de esfuerzo. That maybe once a week they gather with a little bit of effort. Que tal vez pues acuden al Señor en ciertos momentos porque en ciertas necesidades, ciertas situaciones. Maybe they shake of the Lord in certain moments and needs and situations. Pero su provisión de gracia es pobre. But the provision of grace is poor. No les alcanza para más. They don't have enough for more. Como que si a duras penas se mantienen ahí sobreviviendo. That they just maintain themselves surviving there. Si a duras penas para la provisión de la semana. They just have enough for the provision of that week. Y eso que muchas veces tienen que ser ayudaditos. And in fact, and sometimes they even have to be helped. Como también hay pobres que también financieramente tienen que ser a veces ayudaditos. Just as there's poor financially speaking, they have to be helped. Porque pushed. hay que estarlos animando. Because you have to be lifting them up. Hay que estarlos exhortando de a poquitos. You have to be exhorting them little by little. Y con mucho cuidado. And being very careful. Porque son tan pobres espiritualmente en la because gracia. they're so poor spiritually speaking in the Que grace. hasta se pueden molestar por cualquier cosita. They can even get bothered with any little thing. Entonces hay que exhortarlos con ¿cómo se dice? Con guante de seda. So you have to exhort them with silk gloves A ver si no se molestan. to see if they don't get bothered. Porque el nivel de gracia es tan bajito Because the level of grace is so low que viven a flor de carne. that they live in the flower of meat. Que cualquier cosita la carne brinca. The flesh. Then whatever thing, their flesh just jumps. Y de pronto las cosas las pueden tomar hasta mal muchas veces. And maybe they can even take things wrong many times. Entonces esos creyentes So those believers, viven con una provisión de gracia muy bajo. they live with a provision of grace that's very low. Pero si a duras penas van ahí sobreviviendo. But they're just there surviving. Y hay muchos cristianos que viven años así en pobreza And there are espiritual. many Christians that live years like that in provisions, spiritual Y pasan poverty. años y años y años. And they go through years and years. Y tal vez digan, pero ahí voy. And they probably would say, I'm just surviving. Como también en el mundo,
just as in the Hay world, muchos pobres que ahí van. that there's many poor people that just are surviving. Llevan 30, 40 años trabajando y matándose. They're 30, 40 years killing themselves Y después de working. 30, 40 años están igualitos, sobreviviendo al día. And after those 30, 40 years, they're the same, just surviving each No day tienen by ni una day. cuentica de ahorros. They don't even have a savings account. Les falló algo y no tienen para cubrir. They fail something and they don't have to cover it. A lo mejor viven tan endeudados que no pueden. Maybe they live so in debt that they can't. Lo mismo en la vida espiritual. The same in the spiritual life. Pero hay también niveles de pobreza espiritual. But there's also levels of spiritual poverty. Por ejemplo, hay pobres espirituales For example, there's poor that are spiritually que poor aparentan ser ricos. that appear that they're rich. Por ejemplo, pudiéramos decir que hay hasta, un ejemplo, de pronto pastores For example, we could say that they're pastors, que tienen un nivel, digamos, que parece muy bueno, that they have a level that appear very good, con mucho conocimiento bíblico, with a lot of biblical knowledge, con mucha experiencia en el Evangelio, with a lot of experience in gospel, con muchos dones a lot of espirituales, spiritual gifts, pero que su provisión de gracia es muy bajita. but their provision of grace is very low. Entonces también viven espiritualmente, viven ahí sosteniéndose como pueden. And spiritually speaking, they live there just sustaining themselves A day by pesar de day. que tienen un nivel más elevado, digamos, aparentemente, ¿no? Aside that they have a level that is more elevated. Entonces también hay niveles de pobreza espiritual. So there's also levels of spiritual poverty. Así como financieramente en el mundo, Just as financially in the world, no todo lo que brilla es oro. not everything that shines is gold. Hay personas que aparentan ser ricos y son pobres. There's people that appear to be rich and they're poor. Y hay personas que aparentan ser ricos espiritualmente y son pobres. And there's people that appear to be rich spiritually speaking and they're poor. Lo mismo pasa en el mundo espiritual. The same thing happens in the spiritual world. Entonces, el rico espiritual. So the spiritual rich person, ¿Qué es lo que hace una persona rica espiritualmente? what does a spiritual rich person do? Exactamente lo mismo. Exactly the same. Una persona espiritualmente rica A person that is spiritually rich es una persona que tiene muchas is reservas. a person that has lots of reserves. Escucha esto. Hear this out. Reservas de gracia. Reserves of grace. No sé si alguna vez has escuchado ese I don't know concepto. if once you've heard that concept. La gracia, que es la provisión que nosotros recibimos de Dios. The grace that is the provision that we receive from God. Que es el capital, son las riquezas que recibimos de Dios. That it is the capital, the riches that we receive from God. Nosotros podemos suplirla para nuestras necesidades del día We can supply them for our needs of the day, o podemos suplir más or we can supply more para ahorrar to save y para producir reservas en and nuestra to vida espiritual. produce reserves in our spiritual lives. Entonces una persona que tenga reservas de gracia So a person that has reserves of grace es una persona que podríamos decir una persona rica espiritualmente. is a person that we could say that is rich spiritually Una persona que se ha speaking. enriquecido A espiritualmente. person that has been enriched spiritually speaking. ¿Cómo podemos saber cuando una persona es rica, tiene reservas de gracia? How can we know when a person has reserves of grace? Por ejemplo, cuando vienen las pruebas, For example, when the trials come cuando vienen las dificultades. and difficulties come, ¿Cómo afronta un pobre espiritual una prueba? how can a person confront a trial? Los pobres espirituales cuando vienen las pruebas With the spiritual poor, when the trials come, patinan mucho they slip a lot, y generalmente tropiezan and generally they stumble porque no tienen reservas. because they do not have reserves, Entonces caen. so they fall. Por eso una persona pobre espiritual es una persona inconstante. So a spiritual poor person is a person that is not consistent. ¿No has visto esos cristianos que viven así? Have you not seen those Christians that live up and down? De pronto un día uno los ve como un poquito espirituales, Maybe one day you see them a little spiritual, otros días uno los ve un poco carnales, and other days you see them a little more in the flesh, otros días un poquito emocionales. and other days a little more emotional. Y uno a veces ni sabe cómo va a estar mañana And you sometimes don't even know how o they're cómo va a going to be estar más tarde. the next day or a little bit later. Fíjate, donde los cristianos Notice it's those Christians que por ejemplo vienen a la reunión de la iglesia, that, for example, they come to the meeting of the church, en la reunión de la iglesia como que se sienten su nivel de gracia
gracia como que está bien, that they feel love of grace is good. están supliendo su necesidad al momento, They're supplying their needs in the moment. están disfrutando del Espíritu. They're enjoying of the Spirit. ¿Y cuántas veces salen de la reunión? And how many times they get out of the meeting, Se montan al carro they get onto the car, y comienzan a discutir con su esposa. and they start to discuss with their wives. Ya la gracia hasta ahí llegó. The grace was enough until there. Se acabó. It was over. No aguantó para más. It couldn't do anymore. ¿Por qué? Porque ese creyente solamente suplió para ese momento un nivel de gracia. Why? Because that believer in that moment only supplied for that level of grace. Vino la prueba en el carro. The trial came in the car. La esposa le dice cualquier cosa que no le gusta The wife tells them just whatever that they don't like, y cae. and they fall. Ahí tropieza. They stumble. Hasta ahí le llegó la gracia. That's it. That's where the grace ended. Ya la gracia del Señor ya no funciona, ya no hay más porque no hay más gracia. The grace of the Lord doesn't function because there's no more grace. Porque es un pobre espiritual. Because it's a spiritual poor person. ¿Me estás entendiendo? Are you understanding? En cambio, una persona rica espiritualmente, And nevertheless, a person that is rich sale de la spiritually reunión, speaking, they get out of the su meeting. esposa lo ofende, un ejemplo, Their ¿no? wife offends them, for example. Y esa persona tiene suficientes reservas And that person has enough reserves como para estar por encima de esa ofensa. to be above those offenses. Y puede permanecer en el espíritu And they can remain in the spirit a pesar de las circunstancias y las pruebas. aside from the circumstances and trials. Es como el pobre It's like the poor que gana lo básico that gain the basics. y le hizo, y vino una prueba, vino una necesidad, se le dañó el carro And a trial comes and a need comes and their car is y broken. necesita arreglarlo y no tiene dinero, no tiene reservas para arreglar su coche. They don't have money. They don't have reserves to fix their car. Pero una persona rica But a rich person, dice, no hay problema, ¿cuánto vale el arreglo? there's no problem. How much is the damage? $2,000, $2,000? arréglalo. Okay, fix it. ¿Cuál es el problema? What is the problem? Pero necesito hoy mismo. But I need it right now. Porque saca de sus reservas, tiene Take it out of their suficiente. reserves. They have enough. Eso no le va a cambiar su vida, That's not going to change your ni lo va a lives. estresar, Nor is it going to stress them. porque es una persona rica. Because it is a rich person. Tiene reservas, tiene sus ahorros They have reserves. They have their savings. suficientes Enough como para sustentar cualquier prueba, cualquier necesidad. to sustain any trial or need. Y lo mismo pasa And the espiritualmente. same thing happens spiritually speaking. A veces el rico espiritual Sometimes the spiritual rich person es aquel que cuando vienen las pruebas, los quebrantamientos, los momentos is difíciles, that person when the trials and the difficult moments come. son esas personas que se mantienen soportadas en el Espíritu, en el Are Señor. those people that maintain themselves supported in the spirit of the Pueden Lord. sostenerse a pesar They can sustain themselves a pesar del desierto. aside from the desert. Hay momentos en nuestra vida cristiana There are moments in our Christian life que sentimos como que Dios nos abandonó, that we feel like God abandoned us. como que clamamos y no sentimos que Dios nos está respaldando. Like we call on Him and we feel like He's not backing us up. Pero la persona rica espiritual, But the spiritual rich person, aún en esos momentos de desierto, even in those moments of desert, tiene tantas reservas de gracia they have acumuladas so much reserves of grace accumulated que puede volar por encima del desierto, that they can fly above the desert. esperar en el Señor. They can wait on the Su Lord. fe no falla, Their faith does not fail. se mantiene fortalecido They maintain themselves porque es strengthened. un rico espiritualmente. Because it is a person that is rich Un rico spiritually espiritual speaking. viene y lo ofenden, A person that is rich Lo spiritually acusan, speaking, they come lo and accuse them critican, and criticize lo them maltratan. and mistreat them. Y ese rico espiritual pasa por encima de And eso that spiritual rich person, they just walk above that. porque es un rico espiritual. Because it is a spiritual El rich pobre person. no. The poor El does pobre not. cae, The poor el pobre falls. tropieza. He stumbles. El Señor lo calificaba como mis niñitos en Cristo. The Lord qualifies them as little children in Por eso Christ. la palabra dice que cuidadito me hacen tropezar a esos pequeñitos. That's why the Word of God says, be careful to allow the little ones to stumble. Esos que tropiezan con cualquier cosita. Those that stumble with whatever Que little viven thing. tropezando con todo. That live stumbling with Que por everything. todo se molestan. That with everything they get Que bothered. por todo se pasan a la carne. And for everything they get in the flesh. Que por todo está estresado. And for everything they're stressed. Por todo está preocupado. And everything they're worried. Por todo está lleno de temores. And full of fears. Es un pequeñito. That is a small child. La gracia que tiene es tan poquita The grace they have is so small. que le alcanza para mantenerse ahí reuniéndose siquiera una vez a la that semana. they have just enough to gather themselves eso. one time a week, and if that. Entonces fíjate, ¿cómo yo puedo pasar de ser pobre a So ser rico? notice, how can I pass from being poor to be wealthy?
Y es importante que nosotros como hijos de Dios nos demos cuenta de And eso. it is important for us as children of God to Que el realize Señor nos that. llamó a ser enriquecidos en todo, en Cristo. The Lord called us to be enriched in A everything in ser Christ. ricos, a ser prósperos To be espirituales. prosperous spiritually speaking. A no quedarnos como unos mendigos To espirituales. not stay Unos mendigos. homeless spiritually speaking. Sino a ser ricos. But to be wealthy. Primero, la palabra de Dios nos First, the Word of God tells us, dice, esfuérzate en la gracia. force yourself in grace. O sea que hay que esforzarse en la gracia. So therefore, you have to force yourself in grace. Es como el que trabaja. It's like the one that works. Hay pobres, There's poor people, financieramente hablando, financially speaking, que son pobres, that they're poor, pero tampoco se esfuerzan mucho por salir de la pobreza. but they also do not force themselves a lot to get out of poverty. Son más bien cómodos, They're just comfortable. les gusta la vida tranquila, They like the calm life. no les gusta matarse mucho, They don't like to kill themselves a lot. trabajan lo básico, lo necesario, They work the basics, the necessary, pero más de ahí no. but more than that, they don't. Esforzarse más, no. Force themselves more, they don't. Eso no es para mí. That is not for me. Entonces, So therefore, pues son pobres que se mantienen pobres. so there are poor people that maintain themselves poor. Espiritualmente, si somos así espiritualmente hablando, Spiritually, that's how we are, spiritually speaking. nos limitamos a lo básico, a lo cómodo. We limit ourselves to the basics, to what's comfortable. Vamos el domingo a la reunión, que nos den la comidita, que nos den un poquito de Let's go to gracia, the meeting on Sunday for them to give us a little bit of food and grace, que recibamos un poquito de suministro de esa gracia que receive nos a little mantiene un bit poquito vivos. of this minister of the grace, so we can maintain a bit Son alive. aquellos pobres que están pidiendo todo, hermano, ore por mí. Those are those people that are saying, brother, pray for me. Por favor, ore más por mí. Please pray more for me. Por favor, ayúdenme. Please help me. Estén más pendientes de mí. Please be more aware of me. Porque son cómodos espirituales. Because they're comfortable Es más spiritually cómodo que los speaking. hermanos oren y les ayuden, It's more comfortable for the brothers to pray for them and help them, que que les pongan un baberito y les den la comidita en la boca, to put a bib on them and to feed them in their mouth, que esforzarse, than to force themselves, que salir del ámbito de la comodidad. than to get out of the habit of comfort. Ok, Okay, ¿quieres prosperar? you want to prosper? Esfuérzate, Force yourself. lucha. Fight. Hay que trabajar más duro, You have to work harder. hay que trabajar más tiempo, You have to work more hay time. que salir un poquito de esa comodidad, You have to get a little bit out of that hay que comfort. sacrificar algunas You have to cosas, sacrifice some things. hay que esforzarse. You have to force yourself. Y lo mismo espiritualmente. And the same thing is El spiritually. Señor nos dice, The Lord tells us, esfuérzate en la gracia. force yourself in the grace. Y también dice el Señor And also the Lord says que Él da gracia a los humildes. that He gives grace to those that are humble. O sea que el requisito para ganar gracia, para the- recibir gracia, The requirement to receive grace es la humildad. is humbleness. Entonces es muy importante So therefore, it is very important esforzarnos to force ourselves en la gracia, in the grace, humillándonos humbling ourselves constantemente constantly delante de Dios, before God, delante del Señor, before the Lord, humillándonos a los pies del Señor, humbling ourselves in the feet of the Lord, yendo a Él constantemente, going to Him constantly, buscando esa fuente de riqueza, seeking that fountain of richness, esa fuente de vida, that fountain of life, esa fuente de provisión, that fountain of provision, esa fuente de espíritu, that fountain of spirit, esa fuente de Cristo of Christ, que tanto that necesitamos we so desperately para need proveer para nuestras to necesidades de vida provide for our needs of life y para ganar reservas, and to gain reserves, acumular tesoros accumulate treasures y reservas en nuestra vida espiritual. and reserves in our spiritual life. Para que cuando nuestras vasijas de aceite se bajen un poco, So then when our oils go low a little tengamos bit, suficientes reservas para mantenerlas llenas. we have enough reserves to maintain them full. Y no tengamos que hacer como esas vírgenes And we don't have to do as those virgins. que tuvieron que irse a buscar llenar sus vasijas They had to go and seek to try to fill their lamps. y que en ese momento venga el Señor. And in that moment the Lord comes. Por eso necesitamos mantener muchas reservas That's why we have to maintain a lot of reserves para prepararnos para la venida del Señor. to prepare ourselves for the coming of the Lord. No podemos
vivir contentos siendo unos pobres We espirituales. cannot live happy being poor spiritually. Hay cristianos que dicen, bueno, pero al menos ahí estoy. There's Christians that say, well, at least I'm there. Se justifican porque no se han apartado, They siguen yendo a las justify themselves reuniones. because they haven't separated themselves. They go to the meeting still. Ahí se mantienen, ahí sobreviviendo, pero se mantienen They maintain themselves there. y se surviving, justifican así en esa mediocridad and they espiritual, justify themselves like that in that mediocrity, en esa pobreza in espiritual. that spiritual poorness. Cuando el Señor nos llamó a ser ricos, When the Lord called us to be nos rich, llamó a ser un pueblo rico, they called us to be próspero. people that are rich and prosperous, para que seamos enriquecidos. so that we can be enriched. Entonces, ¿cómo podemos enriquecernos So espiritualmente? how can we be enriched spiritually speaking? Necesitamos esforzarnos. We need to force ourselves. ¿Y en qué nos tenemos que esforzar? And what do we have to force ourselves with? Entonces, la palabra clave aquí es tiempo. The key point here is time. Lo es para las finanzas del mundo You see it for the finances of the y lo es world, para el mundo and espiritual. you see it for the spiritual ¿Tú world. quieres salir de la pobreza financiera? You want to get out of the financial poorness? Dedícale más tiempo a trabajar. Dedicate more time to work. Ah, no, pero ya nomás no quiero. Bueno, entonces Well, quédate I así. don't want to work no more, then stay like that. Quédate así. Stay like that. Espiritualmente, Spiritually, ¿quieres salir de la pobreza espiritual? you want to get out of the spiritual poverty? Dedícale más tiempo al Señor. Dedicate more time to the Lord. No, Señor, pero es que ya estoy muy ocupado, ya te estoy dando lo que puedo. Oh, no, Lord, I'm just very busy now. I'm giving you what I can. Quédate así entonces. Stay like that. Es una decisión, It is a decision. tanto en el mundo natural, So much in the natural world, financiero, financially como en el speaking, mundo espiritual. as in the spiritual world. ¿Tú quieres prosperar? You want to prosper, Tienes que ser consciente you have to be conscious de que necesitas dedicar más tiempo. that you have to dedicate more time, Invertir tiempo, to invest time, pero tiempo de calidad. but quality of time. Hay personas que vienen, por ejemplo, los domingos a la reunión, There's people that come, for example, on Sunday al to the compartir meeting, de la iglesia, to the sharing of the church, y están 2 o 3 horas en la reunión. and they're 2 to 3 hours in the meeting, Pero esas 2 o 3 horas, but those 2 to 3 hours, en realidad la están desperdiciando. in reality, they're just not taking advantage Porque of it. aunque físicamente están en la reunión, Because although physically they're here in the meeting, no están enfocados, they're not focused. no están humillados. They're not humbled. ¿Ve? See? Si nosotros no nos, es que la humillación es la puerta de entrada a la fuente de gracia. Is that humbling is the door, the entrance of the door to Muchos están en la of reunión grace. Many people are in the meeting y están en su mente en otras cosas. and their minds are on other things. O están distraídos en el celular. Or they're distracted in the cell phone. O están en Facebook. Or they're on Facebook. O su mente anda divagando, qué sé yo por or dónde. their minds are somewhere else. Están físicamente aquí, pero no están. La calidad de tiempo que están dedicando a la fuente de gracia The quality of time that they're dedicating to the fountain of grace no es buena. is not good. Por lo tanto, So therefore, no hay casi provisión de gracia. there's not much provision of grace. Entonces, es muy importante el tiempo, pero la calidad. It's very important the time, but the Y la quality. calidad comienza con la humillación. And the quality starts with the Porque si humbling. estamos en la reunión de la iglesia, Because if we're in the meeting at church, lo primero que tenemos que saber es que estamos en la presencia de Dios. the first thing we have to know is that if we're in the presence Y of tenemos God, que humillarnos. and we have to humble ourselves. Porque aquí no estamos viendo las caras de seres humanos. Because here we're not seeing the faces of human Aquí beings. venimos a ver el rostro del Señor. Here we come to see God's face. Aquí no venimos a escuchar la voz de un hombre Here we didn't come to hear a voice of a man o de unos hermanos. or the brothers. Aquí venimos a escuchar la voz del Señor. We came to hear the voice of Entonces, God. para tener esa actitud, So to have that attitude, lo primero que tenemos que hacer es humillarnos. the first thing we have to do is humble Humillarnos ourselves. delante del Señor Humble ourselves before the y decir, Lord. Señor, hoy yo quiero verte. And to say, Lord, I want to see Quiero you. tocar tu I rostro. want to touch your face. Quiero que tú me hables. I want you to speak to Quiero que me. tú me ministres I en mi want you to espíritu. minister to me. Quiero exaltarte a ti. I want to exalt you. Cuando estamos en el tiempo de adoración y alabanza, We're in the time of praise and worship. tenemos que humillarnos We have to humble para que ourselves esa adoración sea al Señor. so that that worship is for the Lord. Para que no estemos poniendo la mirada a los So hombres, that we're not putting our eyes in a los men, músicos, to the musicians, sino a Jesús. but to Jesus. Para que nuestra alabanza sea a Él. So that our worship can be Con un Him corazón humilde, with a humble heart, reconociendo la grandeza de Él. recognizing His greatness. Entonces, So therefore, podemos decir que we estamos can say dedicando un tiempo de calidad that we're dedicating quality time y estamos acercándonos a la fuente de gracia, and that we're drawing near to the fountain of grace que es Cristo. that is Christ.
Entonces nos estamos llenando. So we're filling ourselves. Y no solamente en las reuniones, And not only in the meetings, sino en todo momento y en todo lugar. but in every moment, in every place. ¿Cuánto tiempo en nuestros días How much time in our days estamos yendo a esa fuente? that we're going to that fountain, Estamos en la presencia del Señor. that we're in the presence of God, Estamos manejando el carro, that we're driving the car, yendo de un lugar para otro. going to one place to another. Ese tiempo lo pudiéramos aprovechar para enriquecernos, That time we could take advantage of it to enrich ourselves, para ganar esos $2 que podemos ahorrar. to gain those $2 that we can save, Que nos sobran, las podemos ahorrar. the ones that are there. ¿Cómo yo puedo We can save enriquecerme them. en la gracia en 30 minutos de viaje en mi carro? How can I de enrich manejar? myself in the grace of 30 minutes of traveling Si in esos my 30 car? minutos mientras manejo, In those 30 minutes while I drive, estoy alimentándome I am feeding myself del hablar del Señor. of God's voice. O si esos 30 minutos estoy entrando en adoración y exaltación al Señor. Or if in those 30 minutes I am entering into the En worship espíritu. and exalting in the Lord in the Entonces, Spirit. esos 30 minutos son los $2 So those 30 minutes are those $2 que estoy acumulando a mis that reservas. I'm accumulating in my reserves. Pero si los desperdicio, esos 30 minutos los dedico a pensar en las cosas terrenales, But if I don't take advantage of them in those 30 minutes I dedicate to thinking earthly things, yo no voy a tener esos $2 en mis I'm not reservas. going to have those $2 in my reserve. Entonces, si tú acumulas esos $2, So if you accumulate those $2, más después vas al gimnasio then later on you go to the gym y estás una hora and you're there for 1 hour en una bicicleta, por ejemplo, in a bike, for example. y en esa hora en esa bicicleta estás alimentándote de la palabra de vida, In that hour in the bike, you're feeding yourself of estás life, nutriéndote, estás yendo a la fuente en humillación, and you're nurturing yourself and going to the fountain of humbling. estás ganando otros $3. You're gaining another $3. Pero a lo mejor vas al gimnasio y estás viendo la televisión mientras estás en la bicicleta. But maybe you're going to the gym and you're looking at the TV while you're on the bike, Y estás viendo un programa cualquiera por ahí. and you're watching just any program there. Sales del gimnasio, You get out of the gym, no tienes los $3 en tus you reservas. don't have those $3 in your Entonces, reserves. si nosotros fuéramos astutos y sabios If we would be wise y pudiéramos ver esta revelación, and we could see this revelation, nos diéramos cuenta we would realize cómo el Señor nos está dando la oportunidad how the Lord is giving us the de opportunity enriquecernos todos los días to enrich ourselves every day, para acumular reservas, to accumulate reserves, no solamente para lo necesario, not only just for what we need, sino para ahorrar. but to save. Entonces cada momento lo estaríamos aprovechando, cada momento posible So every moment we would be taking advantage of it, every moment possible, para ir a la fuente de gracia. to go to the fountain of grace. Te despiertas a las 3 de la madrugada, You get up at 3 o'clock in the morning. tienes media hora ahí embolatado de sueño, You have there half an hour and you can't sleep. mientras te vuelves a dormir, As long as while you're trying to go back to sleep, aprovéchalos, take advantage of gánate them. $1 más, Gain one more dollar. guarda ese $1 más en tus ahorros. Save that $1. Y si sumas ese $1 más esos $2 más esos $3, If you add up that $1, $2, and $3, al final de un mes tienes $200 ahorrados. at the end of a month you have $200 saved up. Al final de un año tienes miles de dólares At ahorrados. the end of a year you have thousands of dollars saved Y up. ni cuenta te has dado. And you haven't even realized. Y vas a poder ver los frutos en tu vida And you're espiritual. going to be able to see the fruits in your spiritual life. Cuando digo dólares, When I say me dollars, estoy refiriendo a gracia, ¿no? I am referring to grace. Vamos a poder ver los frutos en nuestra vida espiritual. We're going to be able to see the fruits in our spiritual life. Cómo vamos a estarnos enriqueciendo, madurando, creciendo en la vida del Señor. How we're going to be maturing and growing in the life of the Lord. Un pobre espiritual. A spiritual poor person, Cuando viene la prueba, viene la angustia, when viene the la anguish preocupación, or trial or worry comes, generalmente va a pedir prestada plata generally they go and they ask for help and ask for y se money endeuda. and they become in debt. ¿Qué significa eso? What does that mean? Que un pobre espiritual, That a poor person, spiritually speaking, cuando viene la prueba, la dificultad, la preocupación, la angustia, when the trial comes, the difficulty and their anguish comes, va a buscar llenar esa necesidad they're going to try to seek to fill that need con aspirinas del mundo, with aspirins of the world, con las cosas que el mundo nos ofrece, with the things that the world offers us, para tratar de
de no preocuparnos más, to try not to worry ourselves more, para tratar de pasar la prueba, la to dificultad. try to pass the difficulty and the worry. Pero un rico espiritual, But a person that is rich ante una spiritually speaking, necesidad, they have a need ante una frustración, over a frustration ante una angustia, or an anguish ante una or preocupación, worry, se humilla they humble themselves y acude a la fuente and they de vida. acquire to the fountain of life. Se humilla y acude a la presencia de Dios. They humble themselves and acquire to the presence No va a of buscar al God. mundo They don't go and seek the world su tranquilidad, to get their calmness, sino que va a buscar en la fuente de vida but en they el go Señor and seek in the fountain of the Lord la gracia que necesita the grace that they need, para que sea la gracia suficiente so it can be the grace enough para que en medio de la prueba so that through the trial podamos pasar en victoria we can go through it in y victory, que sea el Señor el que se and glorifique. it can be the Lord that He glorifies Himself. Entonces ahí vemos la diferencia entre la pobreza y la So riqueza. there we see the difference between poverty and wealthiness. El rico aprovecha cada oportunidad. The rich person, they take advantage of every opportunity. Una persona rica es aquel que aprovecha cualquier oportunidad. A person that is rich is a person that takes advantage of whatever opportunity. Y entre más oportunidades encuentre, más rico es And the more opportunities they find, the more rich they are para enriquecerse to más. become more enriched. Una persona pobre, A person that is poor, una persona que aprovecha cada oportunidad a person that takes advantage of every opportunity para empobrecerse más. to become more poor. Y es una decisión de cada uno de nosotros. It is a decision of each one of us. Esto no es cuestión de suerte, This is not a question of luck. es nuestra decisión. It is our decision. El Señor nos llamó a vivir una vida de prosperidad espiritual. The Lord called us to live a life of spiritual prosperity. Dice 2 Timoteo capítulo 2, 2 Timothy 2, versículo 1. verse 1. Dice, tú pues, hijo mío, You therefore, my son, esfuérzate be strong en la gracia in que the es en grace Cristo Jesús. that is in Christ Jesus. O sea que hay que esforzarse. So therefore, you have to force yourself. Eso no es con comodidades, It's not being no es comfortable. a lo cómodo. It's not by being comfortable. Lo que has oído de mí ante muchos testigos, And the things versículo 2, that you have heard from me amongst many witnesses, esto encarga a hombres fieles commit these to faithful men que sean idóneos para enseñar también a otros. who will be able to teach others also. Tú pues sufre penalidades You therefore must endure hardship como buen soldado de Jesucristo. as a good soldier of Jesus Christ. Ninguno que milita No one engaged se enreda en los negocios de la vida in warfare entangles himself with the affairs of this life, a fin de agradar a aquel que lo tomó por soldado. that he may please him who enlisted him as a soldier. Y también el que lucha como atleta And also, if anyone competes in athletics, no es coronado si no lucha legítimamente. he is not crowned unless he competes according to the rules. El labrador, The hardworking para farmer participar de los frutos, must be first to partake of the crops, debe trabajar primero. should work first. ¿Ves lo que nos dice el Señor? Do you see what the Lord tells us? Primero tenemos que esforzarnos. First, we have to force ourselves. Luego dice, tenemos que sufrir penalidades. And then it says we have to suffer penalties. ¿Qué significa penalidades? What does it mean to suffer Tenemos que penalties? padecer, We estar have to dispuestos a padecer. Be willing to suffer. Pablo dijo en Filipenses 3:7 Paul says in Philippians que 3:7 muchas cosas que para él eran ganancia, that many things that for him las estimaba como pérdida por amor de Cristo. was for gain, he esteemed them as loss to gain Christ. Así como el pobre financieramente hablando, Just as the poor financially si speaking, quiere salir de su pobreza, if they want to get out of their poverty, un ejemplo, si trabajando 30 horas a la semana, por decir algo, for example, if working 30 hours a week, let's just tiene say, para sobrevivir, they have to survive. si trabaja 5 horas más a la semana, un If they ejemplo, work 5 hours more from that y ahorra week, esos 5 horas más a la semana, and they save those 5 hours more from poco that a week, poco va a dejar de ser pobre. little by little they're going to stop being poor. Pero esas 5 horas But those 5 hours, eran 5 horas que antes las tenía en su comodidad de su casa.
that before they had it in their own comfort in their home, tal vez frente al televisor maybe in front of o the en su TV cama or in their bed o qué sé yo. or whatever it shall be. Entonces ahora tiene que padecer. Now he has to suffer. Tiene que estar dispuesto a sacrificar, Now he has to be willing to sacrifice, a esforzarse. to force themselves. Tiene que estar dispuesto He has to a dar be por willing pérdida to give as a loss tal vez cosas que para él eran ganancia. probably things that for him was a gain. Y eso mismo es lo espiritual. And that same thing is the spiritual El things. Señor dice, The Lord says, ¿tú quieres ganar? you want to gain? ¿Quieres enriquecerte? You want to be enriched? ¿Quieres crecer en la gracia? You want to grow in the grace? Segunda de Pedro 3:18 dice, 2 Timothy 3:18 says, antes bien creced en la gracia. therefore, Segunda de Pedro 3:18. 2 Peter 3:18. Antes bien creced en la gracia y el conocimiento de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. But grow in the grace and the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Si quieres crecer en la gracia, If you want to grow in the grace, necesitas dar por pérdida cosas que para ti son buenas, you have to give as a laws that for you are good, que para ti han sido importantes. that for you have been important. Tienes que estar dispuesto a darlas por pérdida. You have to be willing to put those as a loss. Tiempos que tú estabas dedicando en otras cosas, Times that you were dedicating on other things que tal vez para ti eran buenas e importantes. that maybe for you they were good and important. Tienes que estar dispuesto a darlas por pérdida You have to be willing to put them as a para loss, esforzarte más en la gracia de to Dios, force yourself more in the grace of para God, ganar más a Cristo. to gain Christ more. Tiempo que a lo mejor estabas desperdiciando en la comodidad de tu casa Time that you're probably not taking advantage of it in the comfort of your o own en la home comodidad de tu carro. or in the comfort of your own car. Tienes que darlos por pérdida You have to put them as a loss para ganar más a Cristo. to gain Christ more. Tiempo que estabas desperdiciando tal vez en las páginas sociales Time that you are not taking advantage probably in the social pages, que te gustan y no te parecen malas. that you like them and they don't appear wrong to you. Tienes que estar dispuesta a darlas por pérdida para ganar más de Cristo. You have to be willing to put those as a loss to gain Si Christ tú eres un more. buen financista, If you're a good financial person, espiritualmente hablando, spiritually speaking, entre más inviertas the more you invest, calidad de tiempo quality of time, y comida buena, and good con food una buena dieta espiritual, with a good spiritual diet, porque eso también es importante. because that is also very Hay important. personas que dedican tiempo, There's people that dedicate time, pero se alimentan de comida chatarra, but they feed themselves of bad food, una comida espiritual adulterada, a spiritual food that is adulterous, y esa comida no provee gracia, and that food does not provide grace, sino que gana religión. but gains religion. No gana a Cristo, It does not gain Christ, gana religión. it gains religion. Pero cuando nosotros invertimos, But when we invest, aprovechamos cada oportunidad we take advantage of every opportunity para consagrarnos más al Señor, to consecrate ourselves more to the para Lord, nutrirnos más de la to fuente, nurture ourselves more of the fountain. entonces podemos irnos enriqueciendo, So therefore we can start to enrich podemos ir ourselves. creciendo en We esa can gracia, grow more in that grace, en el conocimiento de vida de nuestro Señor in the knowledge Jesucristo. of life in the Lord Jesus Christ. Y eso es lo que el Señor nos dice hoy. And that is what the Lord tells us today. Tú y yo hemos sido llamados a ser ricos. You and I have been called to be rich. El Señor nos quiere enriquecer. The Lord wants to enrich us. Quiere que tengamos suficientes reservas He wants us to have enough reserves para que cuando venga el Señor, so that when the Lord comes, nuestras vasijas estén llenas our lamps are full y podamos estar preparados and we can be prepared para que el Señor nos lleve. so the Lord can take us. Amén. Amen.